sa proze lotel West Coast Leisure Limited dan Bel Ombre la, ki nou pou pas enn ti video taler pou bann kamarad zournalis kapav trouve, e nou pou larg enn zoli video lasemenn prosenn pou ki antie piblik Moris kapav konpran kifer ena enn problem sa. Enough is enough. Seki li reprezante, ki manier Minister Lanvironnman kapav vinn aprouv, ki gouvernman kapav aprouv lotel dan Bel Ombre, li inkrwayab. Zot viol sipa komie lalwa la, nou pou explike. Zot avoy promne sipa komie gran rapor ki gouvernman inn komandite, met dan tirwar. Zot ignor sipa komie gran plan ki binding, ti Morisien bizin swiv sa plan la, me la non. Fer koumadir pa'nn trouve. Nou'nn ariv enn nivo dan sa pei la, kot nou pe trouve ki nou bann institision sistematikman pa travay kan enn promoter inn gagn backing gouvernman. Minister Lanvironnman inn aret fer so travay. Li osi sinp ki sa. AKNL pe bizin fer travay Minister Lanvironnman. Evite sa, o nivo di minister de Lanvironnman, nou pwint ledwa e le minister e le minis osi. Nou sir e sertin sa bann rapor, sa bann EIA, sa bann EIA clearance ki zot pe done. Mo demann mwa, eski zot etidie mem sa bann rapor la? Me sesi di, mo ena boukou bann kamarad, hein, ki travay, ki mo kone, bann kamarad ki dan Minister de Lanvironnman, ki bann environmentalist, kouma nou dir, ki kontan lanvironnman, me ki otman kalifie pou fer enn travay d'envergure e kouma bizin fer li. Me mo sir e sertin, sa bann kamarad la, san pou pwint ki ke se swa di dwa, zot lame lipie amare. Parski nou bann dimoun ki travay dan, nou bann teknisien dan lanvironnman pa pe kapav fer zot travay, parski ena bann dimoun o plase, ena bann fors okilt, ki nou kapav dir, parski enn mo ase alamod la. Tou dimoun gagn problem pe dir fors okilt, me nou, nou mean seki nou pe dir, ki pe kapav vini pou vinn dir ki, vwala, travay pa pe kapav fer. Me si zame nou al ver le EIA license de West Coast, me se enn katastrof.